Bagaimana, Pok, kabarnya Bang Udin, Pok? Doain aja. Pasti, Pok, ya doain, Pok. Bang Udin masih belum sadar. Innalillahi. Yang bener, Pok. Kontestan saling kita belum juga datang. Bila dalam waktu 10 hitungan kontestan Salim belum juga datang, maka kontestan Doni akan dinyatakan sebagai pemenang dari kejuaraan ini. Aduh, gimana dong? Kalau Salim nggak datang, tadi dia kalah WO. Gue juga nggak tahu nih. Gue bingung. Jadi juara bakal bikin lu bangga dan dibanggain sama orang-orang. Terutama tentunya yang paling bangga nyak sama babe lu. Menurut engkong, jadi juara itu nggak harus lu jadi juara di arena pertandingan. Maaf nih, ngomong jadi ngelantur ngomongannya. Maksud engkong, kebanggaan itu adalah kebanggaan seorang bapak kepada anaknya dan kebanggaan anak kepada bapaknya. Tuh maksud engkong, iya? Iya, Engkong. Makasih. Gimana Pak Joni Paroki? Waktu. Jam berapa lu harus di arena pertandingan? Eh? Cepet sono, jalan. Ntar telat lagi. Deh, sono. Mari sama-sama kita hitung. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dan kita memiliki Doni sebagai juara dari kejuaraan ini. Salim di sini aja nungguin Babe. Subhanallah. Yes. Menang kita. Mantap. Kalian temennya Sanim, bilangin ke Sanim, gak usah main rollerblade lagi. Dia tuh cuma bisa bikin malu kalian doang. Lu baru menang WO nya udah belagu lu. Hah? Biarpun Sanim kesini, gak ada bedanya, gue tetep juaranya. Betul itu, dengerin. Gak usah sombong. Kalau Sanim datang, pasti dia juga bakal menang. Ngeri banget, bisa begitu. Mana? Mana Sanimnya? Cari. Masih ngotot aja sih lu. Gue nih juaranya. Ayo cepet ah. Ah, user. Ya men. Coba Sanim datang. Gue yakin Doni nggak bakal banyak mulut kayak gitu tuh. Ya tapi kita nggak bisa maksain Sanim buat dateng. Udah, tahu ah. Gue kesel. Kita udah dihina kayak gini. Gue cabut duluan. Tunggu dulu, Mam. Kita jadi nggak ke rumah sakit? Tahu ah. Gue juga nggak bisa. Soalnya gue juga warung. Banyak. Dokter? Ya, Bu. Gimana keadaan suami saya? Suami ibu sudah melewati masa kritisnya. Alhamdulillah. Dan kita terus melakukan observasi, Bu. Tolong dibantu doa supaya bisa ditangani. Insya Allah. Saya tinggal dulu. Terima kasih ya, Dok. Terima kasih, Dok. Amin. Gimana sih, Ta? Gue kesini mau belajar bersama, lo nya malah pergi. Maaf ya, soalnya aku mau ke Sanggar Tari. Udah lama nggak kesana. Sekalian mengantarin kue buat Tante Ipe sama Om Udin. Kalau gitu belajar bersamanya ntar malam aja ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pok. Bagaimana, Pok, kabarnya Bang Udin, Pok? Doain aja ya. Pasti, Pok, ya doain, Pok. Bang Udin masih belum sadar. Innalillahi. Yang benar, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini muka lu pada kusut amat, belum pada mandi kali ya? Kemana aja sih lu? Abang lu tuh, Jak. Ngapa, Pok? Abang lu, Jaki. Ih, ngapa Bang Udin? Abang lu tuh kecelakaan. Lu tuh kemana aja sih? Kagak ada pedulinya banget. Ya ampun, Pok. Kecelakaan gimana, Pok? Terus sekarang Bang Udin di mana, Pok? Pok? Sakit. Nanya lagi lu kemana. Lu sih gara-garanya. Segera. Habis mandi gantian kamu Jalu mandi Pak Pung ya. Ah. Hei, Jal. Bocah kok dilucur wae lo. Udah tahu ada orang tua di sini, mbok permisi po piye? Kamu tuh kalau main mbok harus ngerti waktu, tahu waktu. Iya, Pak. Iya, Pak. Mbok boro-boro sekali-sekali bantuin orang tua di warung, jaga warung. Iya, Pak. Kalau diajak ngomong, gue, iya, Pak. Iya, Pak. Nggak ada yang lain apa jawabannya? Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Anake sapa kowe iki? Loh, bocah iki. Oh, alah. Ngidam apa ya mbok ya? Jalu. Jangan ikut-ikutan Pak Jul kamu, Jalu. Ya, awas kamu kalau ikut-ikutan. Pok, Bang Udin dirawat rumah sakit mana, Pok? Maafin nih, Pok, kalau saya nggak tahu kalau beli kecelakaan. Pok, Pok, jangan diem aja lah, Pok. Kan saya udah bilang, Pok, saya minta maaf, saya nggak tahu Bang Udin kecelakaan. Pok, Pok, ya ilah ilah orang nanya diantepin aja ya. Bang Mudin dirawat di rumah sakit mana? Saya minta maaf kalau saya salah. Hei, Abang lu belum sadar. Innalillahi. Ya ampun. Pok. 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 Ngapa sih lu? Santar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ita. Ini Bu oleh-oleh dari. Ibu mau kemana? Babenya Sani masuk rumah sakit, Tak. Kecelakaan. Innalillahi. Belum sadar, Neng. Masih pingsan. Doain ya. Ita boleh ikut ke rumah sakit nggak, Bu? Jangan. Nggak boleh naik motor bertiga. Ntar tangkap polisi. Jaki. Siapa juga yang mau naik motor lu, hah? Masih banyak kendaraan lain. Saya ikut ya, Bo ya. Nggak usah, lu jagain aja rumah. Ayo, Tak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, rumah dijagain emang keong. Apa tawa lu? Cemar cengir aja lu. Apa bener? Sanim lebih jago dari gua. Ya elah, Don. Dia tuh gak ada apa-apanya sama lo. Ya Don, dia tuh nggak datang gara-gara takut sama lu Don. Nah, itu. Coba deh lu pikir lagi. Kalau Sanim nggak ada apa-apanya, nggak mungkin temen-temennya sengotot itu. Lagian, gue juga nggak berasa juara kalau menang WO. Ayo cepet. Iya, combro sama ongol-ongol ya, Ini? Iya, boleh nih, tahu juga boleh. Oh. Pokoknya makan kue emak ntar bisa langsing. Iya. Ini, Mak. Pas ya, nggak kembali nih? Iya, Mak. Iya, Mak. Alhamdulillah, Alhamdulillah ketemu di Siko. Bang Jo. Uni Gambreng. Uni Gambreng masih ada hutang sama Ambo. Tanggal 7 Agustus 2019 jam tujuh lewat lima belas menit. Iko beli tepung beras, minyak sayur, gula pasir, garam, baking soda, kacang tanah, terigu, telur, dan beras. Semua totalnya jadi 70.000. Janji mau bayar utang hari Iko. Nah, Iko uang bayar utangnya kan? Dulu. Ilah, Bang Jo. Ampun dah saya mah kalau begini dah. Nagih di mana kek Bang Jo? Ini kan saya lagi mulain dagang. No, ntar no di rumah saya sono.